Aujourd'hui, chers frères et sœurs, je vais parler des deux sacrements qui sont les sacrements, bien sûr, parmi les sept sacrements de l'Église. Le premier, c'est le sacrement de l'Eucharistie, et le second, c'est le sacrement du sacerdoce. C'est aujourd'hui, comme aujourd'hui, que le Seigneur a institué ces deux sacrements. Et le premier, c'est un sacrement qui fait l'Église. Et c'est un sacrement qui constitue notre nourriture spirituelle pour la vie éternelle. Et il est fondamental dans notre vie chrétienne pour continuer à témoigner de Jésus-Christ dans ce monde. La question se pose, c'est quand on trahit cette Eucharistie dans notre vie. La trahison de Judas, pour nous, bien sûr, c'est une image très sombre. Et chacun de nous, lorsqu'il pense à Judas Iscariote, alors je ne sais pas qu'est-ce qu'il pense à toi. C'est un criminel, c'est un je ne sais pas quoi, ça, qui a trahi le Seigneur. C'est grave. Mais Saint Paul, il nous avertit, il se peut que nous soyons nous-mêmes aussi, un des jours, Judas. Mais comment? Voilà la question aujourd'hui. Comment on peut trahir notre Seigneur Jésus-Christ? Comment on peut trahir l'Eucharistie? C'est ça la question aujourd'hui, la première question. Voilà, la réponse est à vous. Est-ce que quelqu'un a des réponses à dire? Voilà, Saint Paul, il dit, lorsqu'on trahit le Saint-Sacrement, on devient des criminels. Moujrimine, ou maniaque. Jassadirrab al ghayr istihqaq. أكل دينونة لنفسه هذه صعب كثير من يستحق أن يأكل الفخارستية من يستحق أنتم تأتون هيك بتجوا كلكم فاتحين تلكم تحط الفخارستية وأنا كمان مثلكم شو يعني عم ناكل الله كيف بدنا نكون تمنهين الله بحياتنا تمنهين الفخارستية يكون مجرمين ضد الإرباب جابوا تشوف أنا مش محضر وعظة يعني أنتم بدكم تساعدوني. معترفين. الاعتراف سر التوبة والمصالحة مع الله. إخوتي هيدا شيء أساسي. حتى بتعرفوا لو مع سر التوبة نحن بالكنيسة وبالقداس تنرجع نستحق مع سر التوبة اللي بنخدم عندهم نرجع بنعيش بالقداس. فترة توبة خصوصي بالقداس بيعطينا الكاهن كمان حل تاني بالقداس فوق سر توبتنا تنستحق نتناول الأرباب عشان هيك اخواتي في كتير قديسين بيقولوا بتعرف كتير الناس بحبوك يا يسوع هيك بحبك يا يسوع حبيبي يعني بس قليل كتير الناس اللي بيحبوا الصليب اللي بيدوبوا تيتناولوا الأرباب شو كمان لازم نعمل تنستحق جسد الرب نقدر نحطه بدمنا وناكله بغير استحق رهيب باستحق رائع هيك بفرع عظيم هالقربان اللي بتفوت بقلوبنا نكون عن جد مستحقين بكل قلب برحمه الله اكيد نحب بعض لابونا مصالحه معه اذا كان اخطات لاخيك الانسان لك شيء اخيك الانسان وقتك تقر قربانك اذهب وصالح أخاك ثم عد وقرب قربانك عفاك ديس وديس إخوتي ما حدا بيتناول الإربان في حقد بقلبه لإنسان تاني ما حدا بحب حب يسوع بدمه إذا ما كان عايش مصالح حقيقية مع خيو الإنسان هيدا شرط تاني مهم كل إنسان وبضميره إخوتي لازم نعرف يقول مارولوس نميز الإربان الفوفاغ عند السكرمان عشان هيك أخرت الكنيسة كنا نعطي ثلاث أسرار مع بعضهم للطفل العماد والتسبيح والإفخارستية أخرنا سر الإفخارستية تيوصل الولد لمرحلة يقدر يميز الخير من الشر
يقدر يفحص ضميره عن ندفع القليلة يقدر عن القليل نفحص ضميرنا شو عاملين مع خينا الحسين مع أهلي بالبيت مع أصدقائي مع كل العالم. مهم جدا إخوتي، هيدا شيء أساسي بحياتنا المسيحيين. كنا وقت نستنشق فيه نفتح تمنا ونجي يلا، لأنه لازم تجي نتناول ونمشي مثل كأنه شيء أوتوماتيك. لا يا إخوتي، خاصة اليوم بالفصح عن قليلة بيطلب منا الرب إنه بالفصح نعمل الفصحية تبعنا، يعني نعترف من كل قلبنا، نجدد قلوبنا، نطهر قلوبنا. واحد، اثنين، نصالح، نعيش سر المصالحة مع الناس. قديش حلوة كان يقولوا بس يعترفوا على الفصح، يجي إنسان يقول لخيه شو كان يقول؟ بتعرفوا؟ اغفر لي من أجل المسيح، إذا عملت فصحيتي اغفر لي من أجل المسيح. هي مهمة جدا إخوتي، عوايدنا القديمة رائعة، لازم نحافظ عليها بقلوب طاهرة نقية تنكون صادقين مع الرب. نتناول مش تينونة لذاتنا، نتناول النعمة، نتناول الله خلاص، تقليه لحياتنا. رح اكتفي بهول اثنين إخوتي، إذا بتعملوهم بكون رائع جدا، إذا بعملهم أنا قبلكم وبينكم أروع. تاني نقطة بدي أحكي عن الكهنوت. اليوم البابا pour les Français parmi nous, on a seulement pour vraiment être digne et pour que nous soyons vraiment dignes de recevoir l'Eucharistie dans notre bouche, afin que ne soit pas un jugement sur nous et pour nous, deux conditions nécessaires et suffisantes. Il y en a d'autres. La première, c'est vivre le sacrement de pénitence et de la réconciliation, d'aller, de bouger de nos places, de notre monde, et aller vers le confessionnal pour vraiment vivre cette purification de notre cœur, pour que cette Eucharistie, pour que nous méritions cette Eucharistie dans notre vie. Et la deuxième condition, c'est vivre la réconciliation avec mon prochain. C'est fondamental. Chacun de nous qui a de la haine dans son cœur, qui a une rancune contre son prochain, contre un membre de la famille à cause de l'argent, etc., il ne mérite pas d'accueillir le Christ dans sa vie, dans son cœur. Il faut vivre l'amour, et c'est l'amour qui nous purifie. Il faut demander le pardon, il faut essayer avec toutes nos capacités, nos compétences, à vivre une réconciliation avec le prochain. La deuxième chose, je veux parler de prêtre. Aujourd'hui aussi, c'est l'institution du sacerdoce ministériel. يعني الكهنوت الخدمي تبع الكهنة. انتو كلكم بالعماد مع الكهنوت العام. Chacun de nous par le baptême, par les effets du baptême, vous êtes toutes et tous des prêtres dont votre mission, la mission d'un prêtre comme vous, c'est de servir l'Église. Mais je vais centrer ma parole aujourd'hui sur le prêtre ministériel comme moi. Si je vous aujourd'hui le pape, il a offert à tous les prêtres un livre qui s'appelle « Les 10 commandements du pape François aux prêtres ». Il n'est pas encore traduit, il est en italien seulement. Mais vous ne connaissez pas le livre, de quoi il parle, ni moi. Je n'ai pas eu le temps de le lire, parce que c'était aujourd'hui. Pensez, qu'est-ce qu'il a écrit comme 10 commandements aux prêtres aujourd'hui? Réfléchissez avec moi. Si vous répondez, vous aurez des notes en plus pour votre vie chrétienne. Alors, بالعربي اليوم البابا قدم كتاب للكهنة اسمه 10 وصايا القديس فرانسيس للكهنة. ما بعرف شو فيه وبعده بالإيطالي ما بعرف شو فيه بقلبه. فيكم تحزروا معي شو معقول البابا موصى الكهنة اليوم؟ أي طريقة أخرى تما يقولوا أنتم شو بتقولوا للكهنة؟ إيه؟ شو هي؟ Les trois vœux, c'est pour les moines, comme moi. L'obéissance,
la chasteté et la pauvreté. Bien sûr, être fidèle à nos voeux en tant que moines et aussi tous les prêtres qui sont ordonnés à l'Église, ils font un vœu d'obéissance à l'évêque qui représente l'Église aussi, fidèle à cette obéissance, à l'obéissance à l'Église. Et bien sûr, avant tout, à l'obéissance à l'Évangile et aux préceptes de l'Évangile, aux conseils de l'Évangile. C'est ça la fidélité, un prêtre fidèle. Je suis le même de ça, priez pour moi. Alors, oui, voilà. Il faut insister et il faut prêcher tout le temps à ce que les gens vivent le sacrement de la réconciliation. La tolérance. Comment? La tolérance. La tolérance aussi, c'est super. Un prêtre doit être un prêtre miséricordieux. Il doit avoir le cœur de Christ, le cœur d'amour. Vous avez raison. Et c'est très fondamental dans la vie de prêtre. Parce qu'il y a beaucoup d'accidents dans la vie avec des prêtres qui étaient un peu, qui ont pris le rôle d'un juge. Qui ont pris le rôle d'un juge. Le prêtre n'est pas un juge. Le prêtre, il est tolérant. Il doit représenter le cœur de Christ parmi ses fidèles. Il doit être le cœur miséricordieux, le cœur d'amour, qui aime et qui ne juge pas. On va prier pour ça parce que moi, je suis toujours un juge. Vous avez raison. Autre chose, qu'est-ce que vous... Aller vers les plus démunis, les malades, les pauvres. Voilà, il va visiter les malades et les pauvres. Vous avez découvert quelque chose que le pape a dit aussi. Il veut le pape que nous soyons, que tous les prêtres soient les prêtres de la rue. Les prêtres qui sont très proches de ses fidèles. Les prêtres de rue. Et c'est ça, il dit ça avec cette expression. Il dit parce qu'il considère que le prêtre ne doit pas être toujours un prêtre bureaucratique dans son bureau pour gérer, mais il doit aller visiter les gens, visiter la rue, visiter les pauvres. Il doit être à côté de tout le monde. C'est une mission importante de vivre vraiment avec les gens, de vivre pour les gens, de se sacrifier totalement pour les gens. Priez pour nous, je suis trop loin de ça. Oh, c'est l'image la plus importante qu'on a fait aujourd'hui. L'image du Christ, prêtre, serviteur, qui s'agenouille aux pieds de ses apôtres. Il lave leurs pieds et il leur dit, faites ceci aussi comme je l'ai fait. Comme je l'ai fait avec vous, faites-le avec vous. Et c'est très important, c'est une mission. L'humilité du prêtre, elle est fondamentale dans sa vie. Priez, parce que priez pour moi, je suis très orgueilleux, afin que le bon Dieu me donne toutes les grâces nécessaires à vivre l'humilité, de laver les pieds des gens, pas seulement de laver, mettre de l'eau, c'est pas comme ça toujours, mais de vivre cette humilité aux pieds des gens, de vivre cette service, comme serviteur, au pied des gens, surtout au pied des pauvres. Priez pour moi, d'un cour en jet, et qui n'est que motivante, mon sahib, même n'est, les wassel n'est là. Même si rien tari à vers si est, qui est le coup motivante, quel albo salon, d'un cour à tabado, et quel n'a, même si tari à tani n'est ce n'est, et il soit là. باخذ اخر جواب ايه اسمع اعتراف قلناها قصدك انه كان يعترف قبل ما يجي يشدد على الناس يعترفوا هو يبلش فيه بالاول عارف لازم يعترف الكاهن تعرفوا انتوا الكاهن يمكن في نجمه خمر الكاهن ما بيعترف هو بيعمل حاله هيك وبيمشي حاله لا مش هيك البابا بيعترف البابا بيعترف صلوا للكهنة يتوبوا بدك ناس على الاعتراف هلا بنروح اخواتي شددوا صلوا للكهنة يعيشوا هن كمان التوبة قبل ما يبشروا الناس يتوبوا كونوا من الفريسيين نحمل الناس اثقال عظيمة ونحن ما ندق فيها
ايه علم التعليم الصحيح. ربنا يبارك. Que le prêtre soit un témoin aussi de Christ. هيدي عن جد كل اللي حكيتوهم اليوم انا بدي منكم شغله. صلوا لهم للكهنه قبل ما تنتقدوهم وتسبوا لهم وتبعثوا فيديو يمين وشمال وطالع خيبه. صلوا لهم، صلوا للكهنه للرهبان والرهبان تيكونوا شهود حقيقيين للرب. Priez de tout votre cœur pour que les prêtres soient des témoins authentiques et fidèles de notre Seigneur Jésus-Christ, de notre foi chrétienne. S'il vous plaît, je vous supplie, surtout aujourd'hui, on fête les prêtres, toujours aujourd'hui, bien sûr, on fête les prêtres, on reçoit des vœux pour que nous soyons. Je ne sais pas dire « Aïd alek abouna » ou « Aïd mbarak », ce n'est pas comme ça. « Allah yadsak abouna »« Hek bi'aïd al-kéhen » الله يسبتك في يسوع هيك بتعيدوا الكاهن. ربنا يقدسكم ويبارككم اخوتي ونكون عن جد كنيسه واحده مع كهنه قديسين. يا رب قولوا ورايي اعطينا يا رب كهنه قديسين. اعطينا يا رب كهنه قديسين. تعال في ناس مش عم يحكوا. اعطينا يا رب كهنه قديسين. بعد ما اعطينا يا رب كهنه قديسين. من بإله واحد.